Sa headlines kan mga barata LGU Naga, may paghandal na day madagos ang barangay asin sangguni ang kabatan eleksyon sa bulan kang Nobyembre. Gilid kang C5 Road sa barangay Tarusanan, Milaor, Camarines Sur, paboritong apunanin basura. Duang magayon na programa kang Naga City Police Office pinagrekonosir kan PNP Bicol. Ikatulong simana kang Bukal Season 8 Juniors Division mas nagkukusog. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Ja Mike Angeles. C5 Road na sakop kan Barangay Tarusanan, Milaor, Camarines Sur, padagos na pinag-aapunan nin basura. Lokal na gobyerno nin Milaor asin Barangay Tarusanan nangapodan sa publiko na untuko na ang pag-apon ng basura sa nasabing lugar. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Naging regular ng trabaho kang Barangay Tarusanan asin Municipal Environment and Natural Resources Office kang Milaor, Camarines Sur ang paglinig kang mga nakatambak na basura sa gilid kang C5 Road na sakop kang Barangay Tarusanan. Dawa subuot may mga karatulang nagsasabi na bawal mag-apon ng basura asin may mga naka-install na CCTV sa lugar. Alagad padagos man giraray ang pag-apon ng basura sa lugar lalo na kung banggi. Kung kaya nadidisganarman ang Menro Milaor sa sitwasyong ini. Sigon kay Angeline Samson, Environmental Management Specialist 1, dahi ni kakayanon kan Menro asin barangay kung mayong kooperasyon asin pagmakulog kang lambang saro, partikularmente si mga nag-aagi sa C5 Road. Dahi matatapos ang problema sa basura, dawa sige ang palinig kan banwaan kung padagos man na may maapon ng basura digdi. Actually, nakaka-frustrate talaga mapagalon, especially sa Muya, lalo na sa barangay, kasi ang barangay talaga ang nasa baba. So, sinda ang ma-implement and kami is matabang sana sa barangay. Pero, day mi siguro ini kaya kung mayong tabang kang gabos, kung day magmamakulog ang iba, pautro-utro talaga ining mangyayari. So mapagalon sa parte mi kasi nakapira ng palinig. Nagpapasalamat man ang Menro sa mga concerned citizen na nagsasending mga video sa saindang page kung saan nahihiling ang mga taong embwelto sa pag-apon ng basura. May mga concerned citizens kami na nagsisend videos sa page na mga paraagi lang, mga usual na paraagi na auto, na basta lang magtapok ng basura, pero baga itong ang sa indang inaagihan is natad ninda. So makulugon sa buot bilang sarong nag-iimplementar kang sa tuyang RA 9003. And kadakol pa din ang mayong pakiaram. Saro sa mga nakalatag na plano kang Menro para dain naapunan pa ng basura ang gilid kang C5 Road, iyo ang laganan ng gutter asin sementohon na lang ang mga bakanting daga sa lugar. Ang aram ko, igwa na din kaming plano kayan for next year na baka palaganan siya ning itong gutter para itong si bakanting daga duman sa side kang tinampo is masemento. Mientras tanto, padagos man ang pagmomonitor kang Municipal Environment and Natural Resources Office sa mga barangay sa Milaor para masiguro na mayong nakatambak na basura sa mga komunidad. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Apwera sa pagkondisirin mga cleanup drive, sinasaro-sarong bisitahon man kan Municipal Environment and Natural Resources Office kan Milaor, Camarines Sur ang mga barangay na sakop para tuktuan ang mga residente manungod sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act. Obeto kaini na mapararong pa ang sa indang karaman, pag-abot sa tamang pag-ataman kan kapalibutan asin kung paano nina ini mapuprotehiran laban sa mga pang-abuso sa kalikasan. Sigun kay Ma'am Angeline Samson, bako ang basura mismo ang pinaka-problema kang banwaan, kundi ang gawi kan mga tao. Ngunyan luway-luway na ining binabago kan Menro sa paagi kan pagtaon nindanin Information and Education Campaign. Naglalaom si Samson na maisabuhay inikan mga residentes para maging malinig asin mas magayon ang kapalibutan kan gabos sa barangay sa Milaor. Ngunyan, igo kaming mga activity like clean up drive. So,
And also para mas maging aware ang satuyang mga constituents, nagbabara-barangay kami para mag-conduct ng IEC on Ecological Solid Waste Management. So more on arog kami kaya ng approach me kasi ang problema talaga sa basura, bako man si basura itself, kundi si behavior kang tao. So yan ang tigluluway-luway ming baguhon, maging aware ang mga kaakian, pati ang satuyang mga gurang. So far, magayon man ang samuyang feedback sa mga sa mga IEC na tigigibo. So ang pangadjion mi na lang is maisabuhay kang mga natutokdoan mi. So yun. Pero in fairness sa tuyang mga barangay, very cooperative, and kapag may mga pag may mga nahihiling kaming tambak ng basura or may mga kalat, immediately pinapalinigan talaga nila yun. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno Canaga naglalaom na daiiyoktaba ang eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan sa bulan ka Nobyembre. Kung taano, aramon ta sa report ni Melvin Machado. Kung dai madadagos ang barangay asin sangguniang kabataan election sa bulan kang Nobyembre, syertong apektado ang kalakawan kang lokal na gobyerno kang Naga na mahapot ang mga tag-Naga kung pabor o dai sinda pabor sa pagiging highly urbanized city kang Naga. Ang plebisito ang planong isabay kang syudad sa eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan sa bulan kang Nobyembre. Susug kay Mayor Len Robredo kung masulo ang syudad na magkondusir ng plebisito, dakula subuot ang gagastoson. Pero may subuot pinaghihiling kang syudad kung paano dahil magastos tindakula ang lokal na gobyerno. Naka-ride on kita duman. Pag masolo ka, kita magastuso no maray. Permi kita duman sa less na gastos para sa syudad. Alagad naglalaom ang alkalde na daiman mauoktaba ang barangay asin sangguni ang kabataan election sa Nobyembre. Hulita sa huring pag-uulay subutinda ni COMELEC Chairman George Garcia, sinabi kay ini na magiging haranina sa national election sa sunod na taon kung iuktaba pa ang eleksyon sa barangay. Pero kung nakaulay ko si Chairman Garcia, bigapot ko siya kaya. Sabi ko may move baga na ipopostpone. Ang sabi nila magiging very difficult na for COMELEC kung ipopostpone pa. Dahil kung ipopostpone ayan next year, masyado na daang close sa filing for the local elections of 2028. So sana daina, tangarig matapos na si plebiscite din. Kasi kung mas sa diri kita, garo magastos. So ako, sa part kang city, mas gusto tang madago. Sa kagaro, ang mga barangay man, kasado na din. Kasado na din sinda na magkaka-eleksyon ngunya na November. Mientras tanto, pagkatapos subot kang kasaributan sa Naga, ngunya na Peña Francia Festival, isusunod man ang higot na pagpapaliwanag kung ano ang positibong dadaron sa syudad kang pagiging highly urbanized city kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, habo na ni Mayor Leni Robredo na magkaigwanin bonggang State of the City address ang sayang administrasyon. Sinabi kan alkalde na arugo na lang sa ginibo kan sa iyang nakaaging 100 days. Ang sa subot na report ang isusumitir man sa sangguniang panunsod, Canaga. Pero ako kaya abo ko ng bonggang event, di man kaipuhan. Si pag-report ko baga last year kang first 100 days, video na lang. So ang point ko lang sa kasibutan ta kaya ma-preparar pa kita ning bongga di na most probably submit na lang ako ning written report sa sanggunian tapos baka video na lang ulit. Sa iba pang bareta, tulong programa kan Office of the Senior Citizens Affairs sa Naga ang nahihiling ni Mr. Jaime Reblando na naging kalamangan ninda para sindabistuhon bilang senior-friendly initiative as in 10th Outstanding OSCA Head sa nakalista Mayon Seal of Excellence Award. Ini kinababalihan kan pagtuon ng benepisyo sa mga senior citizen na nag-edad po 96 hasta 100 anyos. Pagkakaigwanin senior citizen official na nagtutukaw bilang counterpart kan mga konsehal as in department head kan lokal na gobyerno Canaga as in ang Best Barangay Senior Citizen Affairs na igwang itinataong premyo. Na sabi ko, mayo talaga ini sa iba. Inot, ang mga senior citizens Canaga,
nagtuto kayo na counterpart yung nga city officials and department heads, mayo kayan sa iba. Pandua, hindi sa naga, wag kitang napon na search for best performing baska. Ano yan, Bin? Yan, search for best performing baska na yan. Naghahanap kita itong matitibay man ng mga baska mag-implement yung mga programs and services sa send mga member. Pantulo, wag kitang napon na 100% counterpart kan local government units. 100% sa baska collections. Halimbawa, ang sarong baska, nakakolekta sinda annually ng 75,000, tutumbasan niyang kan city ng 75,000. Kadahal pa kitang ibang mga services na sabi yung tong kinaglataunan ng mga ayuda sa mga talagang sa mga talagang nga ipo. O wakit din counterpart sa social pension. May local pension ang naga. Wakit ego nyo na garo counterpart ka itong pigtatoo sa national na octogenarians na panag 80 ka, 85, 90, 95, may 10,000 ka. May 10,000. So, Sa samuyang pagbabalik, mga bagong promote na opisyal kan PNP sa Camarines Sur, maide-deploy na sa mga municipal police station. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, tigilang sa GNTV 48 Naga, News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada in the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner.
Every step I take today started long before this morning. I learned to code, to think in systems, to solve problems that matter. Hands-on, real world, built for what's next. Guided by mentors, backed by quality education. Because the future doesn't begin after graduation, it begins with the right foundation. Choose NCF, College of Computer Studies. Looking for quality healthcare education with hands-on experience to become future healthcare professional? Then your journey starts here. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, the home of the next generation of healthcare professionals trained for excellence. Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Technology, Bachelor of Science in Midwifery, Bachelor of Science in Biology, At CHS, students learn through state-of-the-art facilities, driven by artificial intelligence such as mini-hospital, nursing proficiency laboratory, medical library, and ORDR simulation rooms. Guided by expert clinical instructors, we provide quality education and hands-on training to prepare students for a successful future. Setting the standard as they are the first ever in Bicol to earn Level 3 re-accreditation. NCF College of Health Sciences, your premier choice in global healthcare education. NCF, affordable quality education. Your future starts here. As you navigate your path, opens new pathways. In business administration, in hospitality management, in tourism management, and entrepreneurship. NCF College of Business and Management. Find out where you belong. Sa pagpupadagos kan mga boreta, pag-emyenda sa langkaw na pinalidad sa mabalgar kan Speed Ordinance, pinabura ni City Councilor Elmer Valdemoro. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Suportado ni City Councilor Elmer Baldimoro kang sangguniang panlunsod kang naga ang lakdang na ripasuhon giraray ang nagkapirang parte kang City Ordinance 2019-099 na nagmamando kang 30 km per hour na rikas kan mga bihikulo sa sentro kang naga asin ang mabalgar kaini ang may halangkaw na pinalidad na ipapataw. Si Konsyal Baldimoro, miyembro dati kang Committee on Transport asin co-author ka nasabing ordinansa. Ginibusubot halangkaw ang pinalidad sa pagtubod na paghababa ang penalty dakul man giraray ang mabalgar kaini. Ayo po dahil iibag ito si Saro sa naging mayor na Urulay, tano daahalang kawon itong pinalidad. Kang time po kaya napigpasar ito, piguhurot na kung medyo hababa, kadakol manggiraray nagbabayular. Kaya talagang piglang kawan po ito. Pero open man po ang sanggunian, pagurulayan, i-revisit si ordinansa, pagurulayan giraray kung ano itong pwedeng gibuhon, lalo na po itong sa pinalidad. Nahaman na nasabing ordinansa bago ang pandemic, iba subot ngunya ng panahon na igwang inaatubang na krisis kung kaya pwede man pag-adalan giraray ang nasabing ordinansa. Sa ngunyan, may pang nare-receiving impormasyon ang sangguniang panglunsod dapit sa nasabing ordinansa. Ayun po, dahil syempre baka dahil ngunyan, yung kita sa crisis, kanto kaya medyo naipasar po kaya ito before pa pandemic. So iba si sitwasyon kanto kumpara ngunyan. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa police report, arestado si Elias Andy, 56 years old, kanang barangay Santa Justina, Buhi, Camarines Sur, matapos makumpiskaranin 4 na pidaso ng magazine asin 27 bala para sa kalibre 45 badil durante kan gibuhat ang search warrant operation para sa pagbalgar kan Republic Act 10591. Ang search warrant operation ang pinanginotan man ni Police Major Venchito Cerillo, ang acting chief of police kan Buhi Municipal Police Station. Nasa custody ngunyan kan Buhi PNP ang nasabing sospe. Sa iba pang police report, 10 pasahero na lunad din sarong jeep ang irido matapos mawaraan subotin preno mientras nayaon sa pababang parte kan barangay Liplip si Pukot Camarines Sur Kasuudma. Pasiring sa barangay Binahian kan Kaparehong Banwaan ang naaksidenteng bihikulo. Maging ang driver na si Elias Carlo, 48 years old, na residente kan si Pukot Camarines Sur, ang kabaliman sa nairido. Sa 10 pasaherong nairido, 7 digdi ang babae, 2 lalaki asin sarong menor de edad. 2 programa kang Naga City Police Office pinagrekonosir sa culminating activity kan Police Community Relations Month sa Campo General Simeon Ola sa siyudad kan Legazpi. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa kakatapos lang na Police Community Relations o PCR Month Awards 2026 sa Regional Headquarters, 2 award ang naipuli kang Naga City Police Office. Nanggana bilang regional winner sa special category ang Naga City Mobile Force Company sa paagikan sa intang Project KKK, kabuhayan kaibaning kapulisan sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Loterinia, Force Commander kang CMFC. Mantang pinangaranan man bilang provincial winner ang Naga City Police Station 3 para sa saindang Youth Patrol to End VAUSI na programa na nakatabang sa pagpakusog kang relasyon kang kapulisan asin komunidad asin sa pagpugol kan mga kaso ng VAUSI. As part of culminating activity, nagkaroon ng awarding sa regional headquarters na kung saan ang Naga CPO ay may 2 awards tayong na-receive. Una ay yung sa City Mobile Force Company na kung saan yung kanilang project KKK o yung kabuhayan kaibaning kapulisan ay na-awardan sinda sa special category. Na kung saan itong kanilang yung kanilang project ay yung mushroom product na kung saan meron silang sektor ng community na tig-organize and yun ang kanilang dinevelop para makatulong sa sektor na yun.
And of course, ang Station 3 ay naka-receive din ng awards. Yung kanilang project ay yung Youth Patrol to End Bausi, kung saan yung ating mga kabataan ay in-empower natin, tulungan tayo para ma-end yung Bausi cases. Sa paagi kan mga proyektong ini, natauan ng hanap buhay ang mga benepisyaryo, asin nakatabang man ini sa pagbawas kan mga kaso nin pang-aabuso sa komunidad. Of course, malaking impact ito sa ating community, lalong-lalo na doon sa ating mga recipient dito, na mabigyan sila ng hanap buhay at na-recognize yung kanilang magandang ginagawa. Napakalaking tulong ito sa atin kasi una, ang isa baga sa dahilan o kuha natin ay yung kahirapan. So, ang PNP ay gumagawa ng hakbangin para na kahit papaano ay nakatulong tayo doon sa ating mga kababayan na kung saan ay mas higit na nangangailangan. Siniguro kang Naga City Police Office na dailang natatapos sa pagresibik ang award ang sa indang mga programa, kundi padagos ninda ining papauswagon asin papakusugon tanganing mas dakol pang residente ang mabinipisyuhan kan nasabing programa kang NCPO. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sigurado subuot na magkakaigwanin pagbabago sa mga municipal police station sa probinsya ng Camarines Sur matapos na may ma-promote na bagong police lieutenant asin police major. Susog kay Police Colonel Tyrone Dotimas, PNP Provincial Director sa Camarines Sur, madedestino bilang mga deputy ang mga bagong police lieutenant sa mga municipal police stations sa Camarines Sur. Especially ini mga na-promote ding mga new lieutenants ta. Actually, sinda po i-distribute ta sa mga banwaan na mayo po sinda mga deputy. Considering na sinda officer naman, so dapat sinda mag-perform as Deputy Chief of Police kang sarong police station. Padagos sa mga bareta, inagprobitsaran kan mga miyembros kan Philippine Army, KAFGO asin kan sa indang mga pamilya ang Health and Wellness Caravan kan Camp Elias Angeles Station Hospital na yaon sa loob kan kampo kang 9th Infantry Division Philippine Army. Ang nasabing aktibidad ang parte kang pagselebrar kan Station Hospital kan Philippine Army sa saindang ika-15 anibersaryo. Sinabayan man ang nasabing aktibidad nin veterinary services araw kan deworming, castration asin anti-rabies para sa mga ikos asin ido. Pinatunayan lang subot kan Camp Elias Angeles Station Hospital ang sa indang pangako na matawan serbisyo sa salud ang mga soldados. Sa indang pamilya asin mga naka-star sa laog kang 9th Infantry Division Philippine Army. Sa iba pang bareta, ginibo kasubagong aga ang White Cane Walk bilang parte kan pagselebrar kan White Cane Safety Day na may temang puting baston, simbolo ng kalayaan, pagkakapantay-pantay at ganap na pakikilaho. Nagpuan maglakaw ang mga visually impaired asin iba pang persons with disability hali sa Metropolitan Cathedral, pasiring sa Plaza Rizal, kung saan ginibo ang halipot na programa. Nagtaraman si Mr. Butch Robredo ka Naga City Visually Impaired Association kung saan sinabi ka ini na mas kaigwa sindang kakundian sa paghiling, dakol pa sindang nagiginubuhan. Kami po may mga kakayahan man. Kapag linggo, iba lang ang samuyang paagi. Ini pong basto, ini pong ang samuyang armas para kami po makapagiya, makalakaw, sabi makapagtrabaho. Ini pong celebration kang White Cane Day, saro lang pong pagpagiromdo na ini pong sa tuyang mga katugangan na blind, may kakayahan pa po na maghiro, magduman sa gusto ninda, and tawan taning lugar sinda sa tinampo. Dahil sinda pagdulangon, tawan sinda ning pasilidad, dahil kaya pa mo po ninda maglakaw ning solo. Sa iba pang bareta, ikatulong semana kan Bukal Season 8 Juniors Division, padagos na nagkukusog. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent, Dylan Talagtag. Sa ikatulong semana kan elimination round kan Bukal Season 8 Juniors Division, kada team desididong madagdagan asin may padagos lang sa indang winning streak.
Inot na nagbakbakan ang Teams Conmorms Patriots as in Dominican Greyhounds kung saan nagpahiling nin makusog na pwersa as in matibay na strategy ang Dominican Greyhounds. Rason para ganaw ng kawat sa score na 67-51. Daiman nagpahuri ang Team Can ACLC Hawks kontra MPCF Dolphins matapos dominahon ang laban sa score na 108-54. Nagpahiling man ng kakaibang liksi as in tibay ang Genesis College's Roaring Lions kontra sa USA Falcons, dahilan para malamangan ng kalaban as in tapuso ng kawat sa score na 72-50. Sinundan kan NCF Cubs sa Trinitans Golden Eagles ang kawat, pinatunayan kan Cubs ang saydang kusog sa Logan Port matapos tauanin dakulang lamang ang Golden Eagles sa score na 107-25. Highlight ang matchup ng UNC Greyhounds sa Sin Ateneo Junior Golden Knights. Poon pa lang kan first quarter, mainit na tulusan kawat, matikman kan mga taga-suporta ang init kan laban. Sa pagpadagos kan kawat, naglalamagan sa puntos ang duwang teams. Mas naging palaban ang mga players kan parehong team. Parehong daing nagpapadaog, rason para magtabla sa last seconds kan fourth quarter, 7-1 all. Sa last 4 seconds, nagpasiklab nin Liksi si jersey number 24 kan UNC Greyhounds sa rason para makadagdag ng puntos as in tapusin ang match sa score na 73-71. Ang live stream madadalan via GNN Naga Digital Channel 48.1 as in sa official Facebook page kan Oragon Sports Action, Bukal Facebook page as in GNN TV 48 Naga YouTube channel. Para sa GNN TV 48 Naga, Dilan Talagtag, News Break. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na pwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bico Affairs. Dahil malingon follow ang sa mga official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong nanginginot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa mga official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para update kita sa mga bareta as istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, as ininian GNN TV 48 Naga, News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Okay guys, may papakita akong number dito. So, sino yung gustong sumagot? Okay, anong number ta? Anong number? Wow!
NCF College of Teacher Education, where passion meets excellence. CTED offers Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and Bachelor of Physical Education. Future educators are shaped through technology-enhanced classrooms, modern science laboratories, and specialized learning spaces that support hands-on interactive instruction. Secure your career and be a future facilitator of learning spaces. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Hindi, lalaban ako. Mataas pangarap ko. Alam kong kaya ko at kakayanin ko. Nak, kaya mo ba? Opo pa, kakayanin ko para sa pangarap. Pasensya na po. Hindi ko po kayo napansin. Okay lang, Jed. Is everything alright? Okay lang po, sir. Pasensya na po ulit. Jed, parang hindi ka okay. Is there something bothering you? Sir, sobrang pagod na po ako. Parang hindi ko na po kaya. Jed, naiintindihan ko. Mahirap maging working student. Pero ngayon ka pa ba susuko? You're almost there. Malapit ka nang maging CPA. Kapit lang. Self-disciplinary, gold medallion and black. At para sa mga nangangarap na maging isang accountant, maging financial executive, o maging information system professional, padagos lang. At sa gabus po na naging parte kang sa kong journey, day ko man kamo masaro-saro. Gabus po kamo naging parte para ako maging sarong CPA. Ang Lord po ang magbalik kang biyaya na tig-share din doon sa kuya. Thank you po. Here at Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance, we champion your game. Experts emphasize the need for college education that prepares students for the real demands of the workforce. Are you worried about your future? Build it with engineering. Establish stronger foundations. Develop the skills to design and build structures that support and strengthen communities. Develop smarter solutions. Create intelligent systems and innovative solutions for an evolving digital world. Utilize precision and technology to understand, measure, and shape the world. Here at Naga College Foundation, we don't just develop skills and build systems, we shape engineers who think, adapt, and lead. NCF College of Engineering. Ano nga ba ang Go Bag? Ito ay isang halimbawa ng Go Bag.
Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna.